Ba, ladak nempo theme munak bu yo, themepik le jo. Chano chuplok pon pu chano chukok chanoi kok pon pu chu. Avi ati chuphuk pulo. Oh, buko, buko, buko jo. Avi a. Ni. Welcome back to my YouTube channel, Rupon Family. Pini sitame nanglitum aphan isi vlogs nangvan bichu pote ha. Nangvan ke di jo. Mane kasang chenong kok nang pulo ne jo. Acha vlogs bai kecheng pen kechut anang lang do. Puno de ha. Chenong kok pon pin pu pelo kasang ha. Nempo chilang nami pia hen. Nempo lang nam de ju dik olo ma de masi kasang sani. Athe ta mene me mene chini de lo malasi. Nonne dam pu. La chenong ate hang nang. Amek dok yang thu chui lang. Tama ma. Sa vlogs bang pachu thuno de family na lang nang ha. Rat ke Hindi family nelitum ape so samen nang follow tha de ha, so ape samen ke non la YouTube channel amen asong hadi Rupon Family pulo. Hala aphrang ke dolo, hala so page bang ke di followers tame 10K followers an dolo, bas tame hala dak bang heno dak ya lo. Mas non putho next hadi kaprek a page hadi chukuli chiro ma dak bang ke di followers hadi ave pelang malas nang follow dun tha de. Rupon Family kelang vera do-an aphan sitame chuning rilo de. Non hala ba channel vlog lo. Sa vlogs bang pachu do, non do phone dah, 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 dah. Chingki mepikpik jo chenong tha di lam longpik pik ya. Labang chalo. Dah, mana? Chingki lok lok lo ban tum da. Hala bai gunda lo ho. La bai chungkreng lo, la bai chenoi hai lo. Dah. Hala ham pam la prang oke thi ha. Kedam ke bahai nini lo jo, non abang ke chenong kok er hachat et lo, pra ke non abang ke anempo adim nang tana le cheram jo. La le chete nempo ke ani ta so pe an jo. Athe abang ke mene me mene, ni nang paklang po de ha. Athe abang ke. Jo, rong dingpikpik. Ovan so. Jode, hello de nempo ke jode athe mene me mene. Comments along than de non. Jo. Ingki da do jai, ingki chu-et lo jage. Ingki cho-et lo jo, ajahak jo, ape pin pin jo. Uff, lasi prang dam lo jo. Lapen lo, pini po ke. Uff, ani keso hadi. Lahai lang abang ke non si pangphar lang jo. Non pangphar ba theda me pin jo. Ingki cho thai. Non abang e thekthe ba to de, bede thekthe. Bang bang kami pi de. Dekong. De. Atheng thele ke meme choi thi pen ho. Lat ta lang ya. Ahom thetang, tang, ne re chi kan ile. Jo, ahom me thetang. Jin sa me ya, theng the ahom ta. Dan me thi pi achum dokok ma hadi yo. mane chichi lo ladak ke. Theklongle det te laphan yo. Lake yo. Anak pu sarong ting ting ting. Oh, le ko lo ya. Color bag ke kardi lo ho. Yo, achun sepi. Jarong apleng on. Jarong pleng lo yo. Jarong thi-om apleng. Tapi kong na bag. Tadi ke. Non abang ke thengthe pektang alo, hal jori mas na arui lo lake. Bag ma ardi ong ma diru thepthang di koma didi. Inglit ada tu, tu ser lo manang ya. Inglit arui ta non het sejang ma didi ma inglit. Na be chingkoi lo tha. Mat jo. Phurui arong dopik jo, rikyang dopik. Na pen lo tet pon ten he. Uj. Hai. Kom bo yo thengthe ke hedi sita hai. Nempo along padun jai jai chan mati di. Putan lo jonong ko sebar putan chot hai ahu he khelang mati di. Par ke hu he de. Par puchon lang bo par putan te dat pajo. Ahu he ke te ong po. Ong po. Par ke nupak nano do. Danang ko de ini pan sunam pon ke. Ahu bang ke di. Mandu along lo hek dampo, dak ani ke arni sopik mati di. Dak te bena along lo dampo. Jo, habe nang si pangphar lok lok la. Abidos bang pajudun huno de ho, family nang kelang dun ho. Oh, meno pe. Oh, lake jo. Pangthum ke. Mandu along dampo. E bang he kanglit lit di di nempo rong la dingpik. Nephan ta nang num chok. Par ke hala han ta num chok am mati di. Dah. La bag pon nang ke. Jo. Kripik lo. Ho, laso mandu along lo jo nang dampo. Dak lo hek dampo. Uf, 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 uf. Nus ong. Dak lo mathokpo. Ave thengthe kompik lo. Oh, la jarong lo badak thok. Uf, kelak lam lata. Ajarong the opo ong odi dak eh. Hipi amu stok che lo ma ma. Oh, thank you, thank you, thank you. Big time. Lan. Tik pot mata. Ini kan nila heng ma heng. Ini ne na sekarang he. Nanti pik lagi. Acho bang ada tani. Acho jingkrak ban tu yo. Ini tidak. Ini per ya. Ui, ui. Lagi acho do ui. Acho do ma. Yo, ding o polo lagi jo. Ne bang ke, akleng kebi han, lapu kangvai dunlok lo che. Akleng kebi ko. Achili. Achili be pinang mati di. Wah, mana ni, cho ong ong ha. Jo, laso kopai, thepi kan borta na. Harley dam thai. Ya, oke, kita sih tunggu. Kumpul ne nang pol hai ta. Los lapu, los kan lapu. Ne mulut thi pen tok khano ni. Mulut thi men mila na tong tong eh. Alo thebe to dap si bila. Lapu bo da hu pen bin tik ai ni lo le. La tami ke tahan si bi chori bo te. Kali lo dak to bo lo dak. Ai chili na binang bo. Sana chili bi dong. Bang ne kare di nang le. Ne pang ne khok tan ma yo. Bang ne dang ra di din ko ne ke. Thang he wo mi hidang sedap ding ne ra di. Alang lo bo. Ela mo wo mi hidam suri. Nang lo mi hidam me cho eh. Nang ong. Neta hegan kon pare la ane. Mo ani chuan la chilian lo. Oh. Ai, chot ton. Yo, chot tu kata. Oh. Padon na macam Horlicks pot na rong pun sini. Eh, ini ta Horlicks no. Oh, nah, oh. Yo, hai thang thi sa arlo so chiba ong re. Aso chiba dong. Kartik ta. Lapu aphan lo hovek ni. Ada pulang ya, ini bohong ya, ada kan kan. Labang ke achili aphan lo de ya. La kecho aphan bang hek tang thalo. Hek di tang lang, ngai lang korbi. Long so di lang ya. Lang so di. Lahai le jo thengthe kekom o jo. Labang ke achili aphan lo. Lapu bang ke kangthan lo jo. Lason ya. Pong pong titi ma titi. Padon. Non bang ke thengthe bang kom hek ma titi ma lake nahok thonamdelo, nepei thon thonamdelo, nepi thon thonamdelo. Hala keson lo. Rit along soksu ajo thengthe bang thonam ma titi ma la bang non nempo ajo along bang ke achili aphan lo pelo ma ti. Nahok ta le damdelo si nepei dun ta ning oi dino de ha. Nangthon thordelo laso thengthe de pa. Yo kom ma titi. Kya hala soksu ajo thengthe amei kecho aphan anse di. Bonai thai ma chili bipidelo mati nepi thon ta lodunlo, anke nepei atum aphan ta lodunlo. Lakin atum ta cholo ama chili bang pede. Pede si non nempo ajo pusi achili ajo bi chupo pujalo jo. Non ajak bai kom on di ya di ya thengthe ta thepang lake. Kiphi ano lake. Aba hem ju phidam chamo lang ke. Gravy pusi di, kosong plek dere lo thengthe di anempo arong keding cho an anempo tu ke, lahan ta pip. Ta pip chok an lo. Anempo arong keding an di. Non abang ke jo athengthe tak be karlo thaponpo. Oke, ja. Thap, oh, napa thap nai ne ba tha. Thapdundelo jo. Ba ke thap lok lo jo bag along. Bag along. Lang do mo, oh, lang ta vi ho. Achu he, he. Arlo lang project thi de de ho, chodo ve sita. Ri ta lo duni bo. Halai. Karlik tang ma derit pachuan thupo he. He mai. Ke la-an pulo jo rit rong chethak nangpo netum ta. Koson lo nini ne lokhai pinde atum ke rit si do mati di, ma netum abang ke hem si do mati. Ke la hem harlik dia si rit lodun pata jo. Deri dami bo ma damde ma. Non abang ke jo thengthe thap lo chicho ve jo thengthe ta pa ma inghor tan ma deri lake. Ma inghor chibiat ve jo. Anparke abangso sangpo, anparke hem damlo. Hem damlo bon pare ma damde lang. Ha? Harit he. Anparke harit thoithe churi dun lang thala puja. Thoithe ba dui ne ven arni sope mati di pi non ni kesone. Arvi ang chura si the dui ne ven. Karhi ve phe. Ah, la tu du. Oh, sudah. Kethe pon. Non abang ke rit kedun lo de, ha, sa vlogs nang pajudun, hur de nang kelangdun. Non abang ke jo. Ari re nangle lo jo. Ane mantu e hu lake. Lake thoithe churi damlo tho to ne benen ta thoithe ke. Duma be. Arong ik si thulo tho. Pon bak ta cholong ta jiba. Non si pangphar thulang le jon ke. Pahu dak ta damoi ho. Pahu da, pahu da, hu da. Uff. Lo. Uff. Ba, ladak nempo theme munak bu yo, theme pik le jo. Di. La first ave theme pik pik le. Sumi than than nang le ri lo jo. Lake hupan nam chu elo jo. Hupan hong het dalo. Hansorong mai poni ho. Hapen nasi pangphar. Mangke jo hansorong churai pon buk jo. Hai hai me hansorong ave me didi. Sirit pensi churai ponlo. Phang ok he. Ani to so hi kama. Landa chok lo. Banghini pen mati di kechui he. Non abang ke mantu pen ro hem dam thu pochorit pen. Hem dam non de ha. Lang bom non de ha family. Oke, thengthe non abang ke jo ot pon tong na pon un delo yo hu ke pon thai ma. Ardi mar dik de ha. Ardik ling hoi hoi ma. Non abang ke di family he nangne thu-et hajat elo amat si pini a-vlogs abang ke la-an chotlo si ma puthot next a-vlogs along le chetong thu nang de lapen nanglitum anso labangso channel along kimi pute subscribe tha lapen nanglitum anso labangso a-vlogs kelang pen ning sam pote like tha, comment tha lapen share tha de family. Si pini a-vlogs abang ke la-an chotlo. Tata bye bye family.